kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Wairire na nebiya kero tokumerana ekionga chinsa inye kurugaiga asigeta sini kiao wegenete osigete wegete na mbeyamo asonsi asokumanyi wabonate kegora chinsemo a imene isko yagusi tariki chige 25 cyumutinyo yega umwako yamatgatano arimo ukaiga mwako yega osomutinyo yo gatano o gatano na gatatu o akense watebanga ndijugo chikwara kende pakumutinyo kana lakini nde onsinkianda ana atokwarganiri asekionga chinsainye chinkuru kwa mkate eno kansameli manyerelio akorko Wilson Makori. Mubasukano mubego korekana enseme ya kimera asomorokyo mubwe skuru ye kendali ya ikonge atuma na bande gotigerwa chingoma chimbe. Lakini leo hapa watu hawana malazi, watu hawana pa kulala, watu hawana chakula. Hawa watoto wako kwa baridi. Balieni ibo yabo ya sambwa enseme ya daraja 2 ase kaunti ya Kisii. Olitko dialero banyora obokonyi bo marangeti kurwaso yole nomoyo bugwancha. Nduye tamwe ya gatatu ande migere tamwe nyenge mono. Pero tumerana na bari baminto ntuye banga bunana kitoko yekora. Igo tuye bangire buya. Especially ekaro tukabwata matemu y'ibirasi bibere. Bwaterana eligokinia ebirengero libyechisemi gusi negati ya mangana go chachinga kichiskuru cha chaka koigorwa litko dialero. Mubasikano mubebwe para nigo enekigwa imaragoba ya lero chinsemo chia kemera yugotoka se constituency ya Kitutu Masaba ase pare kurobosongo kwenda Nyamira oyirira owo kumoro kyoyomo ase chinsemeju. Yamate mokorwa ase ensemo yumugonchoro ime ye wodi ya Kemera. Kitutu Masaba ime ye kaunti ya Nyamira nigo yasokera na kubolia abasamaria baya wesokia na kubakonya wesene chishiringi milioni 2.5 elio mwana wabo achekonyora uwenia ase nse ya India. McDonald Nyamasege nigo agwete inse kurwa ase nyasi umwaka wechirubere
Emerongo ebere igo nigo abere ase egesero ase miaka 5 gwekera bono. Daniel Ontiri nigo agatwa roboti uriga ase roboti rwa bene. Ase roboti rwa bene eikiga nkuru ase kaunti ya Nyamira. Igoro y'omugano b'omoso iga McDonald Nyamasege kuru ase kenyero kia Moitunya eike gotoka mugonchoro ebunge ya Kitutu Masaba. Oyobere ase getanda ase miaka 5 bono. Nyamasege omosae byemeka yegatwa magega yokubekirwa egutwa y'obwalimu nigachitenka kwiroberia ase okorigia emiremo. Mwaka bwekire 2020 chingaki hanyoreto mubasokano magega yokogwa korwa sinyasi inkamwabo kumwerera agatwara umuchando ase chinengo asa mauga na somotwe bono nkabera ICU ase chwiki bere wane clot na tuarete clot ase brain bono gacheka ng'affecting mpaka amaguru One wikira rero kuguru kwane kwa okabe nkorigo teniko nyara gutarira kurwa chinga kicho obere kagwetigwa hase chinyagitari au oteba okorerwe okomanwa gwetania haragatana kabere aseliru haiga Kenya kurende tanya kubwena nase bono liugaria ye hase bachwa nigo libwata maute narigendrete gwitera maira asabono aganirie kogenda kurwarigwa sense ya India baikabagateba ngambwendete gucencherwo uriugeririe bacu sengencho infection ya sota seriru riana bono riugerio rikona kugunda gutira bono bagateba serikere riasarekire mono mbwendete gucenchu kurwara kwae oteba amange agendere gonchururia ase bugema bwae gati yabo okeana kwa basani okonengetwa baigukwanira buna chinga kicho konye narita tomwabo omugaka bwenkiga asire cyubugima noburindi bwae nigo bagokorwa na mamu mwabo bweka bono chebese cyo na chitotabwati kiagara tumekire bono umuchando inorombuata omonene bokonyore chibese chirinde ngende kurwaribu twatige tunomongi na bweka nere tabwati no nyenke barwa gukora bono naende nero obere gako na ko nasi no eniga iga keronde iga iganka bona bono kugoro kugo kobochogete nseme yamo oguitera amaira bono mongi na nero gocho na gontinya mairayu naende orusie binte binkorarere kara maira ichoire bole obisibia naende onchencherirende bono na konga mariogo nero konga mariogo bono bugima bwabire borobo kongusana elio hache kurwarigwa hasense ya India nigo aganire goisania shilingi 2,200,000 nugutaisano asabulia onde bwensi obwatomoyo bugwanja wesokia komokonya mono engotoka nde egetandeke usonya tinja ande nyagitari bono ngo tane tigetanda na nyagitari onde bwensi obwatomoyo bugwanja nabo mogonkonya kende kelimo ranyare gonkonya elinde oseningikere egolie chibeza chiri ntaranyora ingende korwari buna inche nyore gutara ingira nase chishuri chiane chia kimaisha Nkurupo terega seni kia gatembe kurega se kaunti ya Nyamira elitera nenguru kwa Daniel Ontiri. Tugusabanga nanyare konyora obokonyi bwabene batkoma kemagega y'omusubati aserieta Faith Mora oyonyora oburema chinga kiarenge kugonkia nigo esokia na gukwana inyumba y'uburaria anene Gatembe television nigo bono ega kerokiaye osinia matiaye nigo bono yanyorire umusasuko aso yaye
maeka ya skuru gochaka kuigurwa no Mosamaria uri no moyo bugwancha boiguru mwanasiasa se kaunti Nyamira Jeremiah Migosi kubwatuka abokonyi anene b'ebintu by'engencho asa masomo y'abana bae. Polika Pokara niyo gutumanya. Yamatega ya Faith Mura igo yasoke matuka make aitire ase echinyomba cy'uburaria iyo yagane obwene buhabo kwenekigwa nabo igo yagane gusiro kubwatekanamo nobolema ubu bwachamusi abono chinga ki Faith arenga kogongia sinagitari yamo emirimo cyokeroka Arabi tajogoro kulo nisiki kurende asiri tukolia rero chinga ki chiskuru chikoigurwa igo yamatega yabekerwe umusaso kase amasiabo nagaiga yo mwana siasa sireta Jeremiah Migosi kubwatuka obukonyi bw'echianga ebitabu ebintu bindi bibatungite abana biga bagosoma seskure ya mu miyorogo ngoriga rwe kaunti Nyamira ili kwegendereria igende kurengana mune amatega batebire konyora basinyirwe twarora mogoko monene asenge njonga abana abaga konyo twasinga kibako ndi school lakini yasa ukorera manene ritukoria rera abana abaga babikira uniform nabo ibo monene nakorera ibikone asomo isimigo Migosi ritukoria rero abana abaga mabi bakoende school barora kane buna abana bari nabayiburi babo nore baragwa bagwanchira nanga mamu mu abatarwa heti ekogera bakire school buna butambe bayiburi babo bakababangira ukiye school Bibilia kale batabanga kuraramburo koboko kwao na Nyasaye nakoiraneri ongote Migosi Jeremiah Migosi Nyasamo mentere koboko kwa enkore miru none litukerimo ebyakorire ne byogokumi tiya Nyasa abakukale na kale asenge ebyakorire bire binene nduto tare kunyara gokora abana bayiga bayiburi babo bari ko barenda bari ko bwaterana babarenda bono gakonyo twekire sinya abana no bari gocha kobera sikombare kogenda school asenge nchungi no manyene mu moroche bunare ono musubati osomete obwate kidigiri bere utakaire gocha kolibu bono go beire kerema taipu enyara konye nero kalikiria beso ntomera nigo bagendete ko bakubulyo bwene bwa Faith kwenekigwa azibaganirie baigo kunyara ko bagusiro Faith asikunyara ko bagakogenda ase clinic ege kolengana mu nabaro bakenyorire ko ebitoke nigo byababulire nchingone ngambi yamono aliase Nyasaye atuskipe ngeke katwekire bana iga katojo kwatira na iga usudi justice yetoke asomo none na bana ba yunga bono ntwe karansa mwe family litukolia rero ntobo Kenya gitari ya Kijabe batwa lituke wiki gatiga onteto koligie besa kelira toke nelenga basadi bara tutumire ngenge tomente tunyumyo kifitne twarenga gosabarende ngato mwe gitari ya Kijabe storale meru akimobe koko kwa ino kuma tole Kijabe aligerwe mangana ya maiso aligerwe ogotaro kukwae speech yae ande bamurigerere na bimbo binde byo mubere ngaye mo chano kolte ngayo berete igo Nyasaye nanjira to booking gitari ya successful booking igo twate bunga either lero tole Jumatatu either Jumatano kusara misi tukalia berimo to twatokire Kijabe hospital mapema ayetali bali baba to bumanyimono abe bakumurigereria Ingo ripoti gitasini kya wanjite kya katembe kore Gaston Semechiga cha Mabuko imeyewadi yaligome bunga yabo gitutu wa Masawe County ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara Agechi nyomba ko ya chinsemo cha daraja mbili somo chobo songo nigolit kolia rero monchereria ya Masirita Joshua Orinai kirana chinsemicho na kurwa kosene kubwatoka abakonji bo marangeti go chiase chia maticho. Naitwa Pito Urumu, hapa ndio kwangu. Hapa mahali nimesimama hapa, mahali nimechoketa hapo mimi ndio mwenyewe. Na nimeshukuru sana kwa huyu mwenzetu Joshua Orinai kuingia hapa. Nimeona yeye ndio wa kwanza kufika hapa. Hapa kwangu niko na watu 100 na watoto zaidi 100. Wanaishi hapa kwangu wanasoma. Enyewe nyumba zimeungua sote, siko karibu 70. Mimi ni mkaaji hapa, nilikuwa naishi kwa hii nyumba ya huyu mzee yenye ilichomeka jana. Sasa hii hatuna hata waisi, mimi ni mfanyabiashara nafanyia hapo daraja. Mali nausia hapo daraja sasa, hata mzigo kwa store nilibiwa ile Saturday na Thursday tena nikaibiwa, nikarudi kwa nyumba na kidogo yenye ilibaki. Jana nikitoa na sijui kwa nini, labda viongozi wako shughuli hatujui. Lakini tungewaomba kwamba wangefika hapa, na chanzo cha mambo mengine mengi hapa kwetu, taracha ilichukuliwa na maji.
na tangu taraja ichukuliwe na maji ni masiku, ni miaka, na hii taraja ambayo mnaona hapa ni taraja mwenyewe huyo landlord wa mwenye alichomewa ndiye alitengeneza hii taraja. Nilipopata habari hii nimekuja kuongea na watu wetu na kuona kwamba ni msaada aina gani ambao tutawapatia sisi kama viongozi. Tunawaomba mje msaidie watu wetu. Tumeona hasara kubwa hapa. Vitabu vya watoto vimeteketea. Malazi ya kulala yameteketea. Nyumba zenyewe zote zimeteketea. Uwezi hata jua kama kulikuwa na estate upande huu. We have leaders in this place who are elected. We have an MCA for this region. Tunataka kuwaomba wale viongozi wote ambao wako kazi. Kuna daraja hapa ambazo zimevunjika, zimebebwa na mvua. Pia tunawaomba waje waangalie ili waweze kufanya nini, ili waweze kusaidia, ili watu wetu wapate mahala pa kupita hapa. Kama leo sijaona kiongozi hapa, sijaona yule amekuja kuleta msaada. Vile juzi tulipata shida kule town, viongozi wote walienda kule. Lakini leo hapa watu hawana malazi, watu hawana pa kulala, watu hawana chakula. Hawa watoto wako kwa baridi. Ndio kwa maana kampuni ambaye mimi ni msaidizi ama msimamizi wa hiyo kampuni ya Nyanza Sports, tumekuja leo hapa na msaada wa blanketi. Huu ni msimu wa baridi. Hawa watoto hawawezi kustahimili baridi. Tukaona kwanza kabisa wacha tuokoe maisha ya watoto kutokana na ugonjwa wa baridi. Our governor, hii mahali ilikuwa na nyumba kama 100. Hii ni kitu nyepesi sana kwako, Your Excellency. Tunataka ikuguse roho. Uone vile unaweza kusaidia hii jamii ambayo imeathirika hapa. Na sisi kama wakaazi wa daraja 2 hapa na watu wa Kitutu Central Ward, kwa kweli hatusahau wale wanatenda mema. Ababwatani beki semi nigo baboligwe kubwaterana na chinga kibine chiga ekero bono abana bawo chikwigora chiskuru nigo kolengana nabamenyi bechinsemo a baere sirimna chinsagia chiria unabona borokiwa abaiboli naboigo wizara ya chisemi chibwaterane burunge chinga kichiga ekero chiskuru chigo chikwigora maga y'umutima kumotambe na Gilbert Kobi batumanye Chisemi chabeire kebekerere kiria aborokerigwa bakoegwa omoyo getarira bokongu asobuya bogochia mutwe nyinga abana bakuri school bali school totebe 50% na bagazana bantu bande ibabate a lot of challenges balika batereko so bono lakini ujibora bana national exam amona abandi Chinga kichiskuru chia igoirwe na oborokigwa kurwa ase omutimo kumutambe okwerigania kwabeire ase chiskuru au njasa marieta ngoro ku Wycliffe Muracha Muribu ndo mwalimu omonene ku skuru ya Kenyenya Comprehensive School ndatebe nga litukulia lero na litwali ni kwigore chiskuru cheito ase skuru yaito ntwaibora kama kawaida abanafunzi baito tobwate bare ange 600 mbaikase skuru isipokuwa bake anga banafunzi ange 50 ga ubatanyara kwa bako report alafu asa mangana ya balimu baito ni gotore 28 out of the 28 abalimu baike skuru lero ni go bara balimu 27 amanyi bechisemi nigo bakwerera buna abwate okwegena na buna mbabegete ase oikerania kurwego gwechisemi ase birengo au skuru twebangira ase nyendu yetamwe ya gatatu ande migere tamwe nyenge mono pero tumerana na balimu ba minto ntwebanga buna na kitoko yekora igo twebangire buya especially ekaro tukabwata matemu y'ibirasi bibere grade 6 na grade 9 abonsi tumerane na abayibuli twebangire buna na kitoko cyokora erinde abana abayibanya ko bakora buya esemona iyo basemi obonene nigo bwarurwe gukotia somokia gugokinia chisemi kibezi serikali bwatoka ko ngububi yani umatoka ko ubako ngububi kibezi chiko cyansini ni chikuri buma ni chikuri ndaga abana bali bintu bindi beza netumwa tirigwisa
aya umaye konyora jidi school jinjibwa population umaye school jinjibwa hata wana 100 barale ekero kugenda ni capitation ya serikali na wana 100 indi bashinga sana na jimuta kire ko rusio mokorere nyo development ke school ikiara michambo tiyo keningi na makori miroberio ya kera chingaki neganirie ase gukinia kisemi na gukinia ebirengo by'ugonyara kwa wikirani gwamagania kisemi echo ige gutuma abarimu ne population ya school oroje igobwate abana 20 na school tia sine gutumira abarimu 20 ilindo expandi curriculum yao utwale music utwale good work utwale engineering ilinde attractia abana utwale computer attractia abantu baje gusoma rene igeruwa the broad based curriculum ese school population igege ndigo abana ukabanyanje baji choro rene ngaki computer nera asigete music nera asigete umuscience nera asigete wono kubwata abana 20 ngayuguru sia bari mu abo expand the curriculum yao wasemi bwaye gukiase serikali mburobi iguru ase kisemi ekiyo kibeza kiacha mapema unabona kanga kiatanganira kanga bana bana bagenda banya ibitu byagorero ibintu bibare pacheted byo kirege into system all systems go lakini bona yagenda kana nimara kibeza nemere abayibuni abara bumbate ebiriga tiyakurukinde kurukinde bona abunani babakungundi bole serikali ngo deberega ngi kibeza kiatumira uje school abayibuni mu rukinde na abayibuni ngubuli wale ngiye bona mugusaba kiyara je serikali ngo tunguru kibeza so muntu uri katikati ya mwalimu cyane nakyo kisemi intenera asamagendero ari no musingi umuya kuri Boterega Tembe TV kurwa sensemo ya Kenyanya account ya Kisia Maritane nje Gilbert Kobi Emono Gilbert Kobi ase roboturu rura sensemeri yukwigurwa which school Eyo kabira mo konyibo mugabana o Kisi Omoske Robert Munda asintunda entangani nigasokiri na kwene kiri amenyibe kaunti ya Kisi bina no ara siasa na boyo ni gachakire kwebanga osikweroberia imbosio bobocholi bumwaka bukirubere na 25 nebere nga enko yakwana aiga litko lia lero asibirero nsemo elia ya ibeno award bwa satebanga ni barachi kubwaterana no mwaziri oyo kabere mwaziri wechiseme Moske Ezekiel Machogo siasa leo jange ingo teba kende usebona moka ide na rusibo boga bana ga siasa kanwo moto daro yo sipi inungoro teni sare gete kien araria ngoko bangai o mutanya go ichanire egia etire go chimoina siasa nyambo sia korekaki ngembo sio ndigere oyo kanya korigere kurumaya ne go tiararo re Wana naliba koraki umong na yote wana naliba antieria wana naliintieriri wana tuabangire siasa utaraiwa nondo tate kososia utarasoa oyo utagete kosoa utaraba tayari kwa nyoru moja komburuga naende karona achire gochebosio montunya na kondu tamaga na kurumagega kinga kichama ama okweyarigani kya etire abantu be banki naonda abu orotonye twarwane retekerogo machoguta irankaira abande bakangusego ti bakandusio machogunere to kugamba komo twaragera komo twanywe chae ona machogungo banga twari ngamangana moko tonyora mambina machoguto gutara igora iguboro ayengi ko wera bororo nyi to iwana ini ondo ka yete ngatu jeri na machagua ko nga se machagua ri bandi chani bororo bono tere na machagua yota yotera Okubolia ni okwabolia wechiasa serikali ya kaunti ya Nyamira yekora ono mugavana we kaunti ya Moske Amos Muomi Nyeribo kwene kebna chibesa chi budget yu chairman tukurwa chi billion isano weka chi billion isano ne mo chinuguta isato kora chiri mirimo boikiranu anene asamagenro yechipara na boigo emechando ere ase ichichiro una koligeria Fadgad Gisemba nigo abutumanya
abamenyi abaiga nigo bamwakire buya omoseneta onyamira omosikeri Kiokongo Mogeni asoko genderera kwenekia buna chibesa cha magenderero chatumirwe Nyamira abwase budget y'omwaka oyo chiamentwa kurwa chibirioni isano goika chibirioni isano nemo n'ekinuguta isatu hasebono baganirie omoseneta oyo igabo igo uchibwatia asobwange erio chikore amagenderero ariachiragire nari request egaundi government ya Nyamira torosiria magenderero kende nkeyo noje chibara noje kende yose kende nkeyo which means chibesa chigocho chiabiko mibuko y'abantu ngo gendera goteri Mr. Kongo Senator bwatia chibesa inyona ndi corruption yeto mororo egeko gara ntuna baki chikura na ndura abantu kuri tax kende ntwana parora abo tukire tigo na tu alengo kende 13 kende kijana obara kana Nyamira chibesa tukuye chingo chachire lakini tukumetingi chigokora ukwana na getembe kurwase ichiro ya Kibirigo abamenyi abaiga boigo baganirie budget ye chibesa echo omoseneta Okongo arwanereire na cyakire ase county ya Nyamira cyatumikire buya asugukora obokongu obwo urase ichiro eyo ya Kibirigo hegati yabo etugo ase konerwa hegati yebinde Kibirigo se itoga ga to wa to bokongu to wa tichiro para igoro to gokorera bono to kumetia ikirori kiraita abantu bosa bono ga kirende seneta gwa igete ko kwa prove ikibeza kinyinga cyakire mwari gotorigeria ase to oneri cyombe yege to kende ga kinone kirori kibwati ase kiko pakigwa ko kirori kiratuma abantu namba to ko ni cyomba ari ekiro akitokonye seneta naga kwatra naga bana nabantu bali mwansi bura serikali nase ensemo y'abasae nigo baganirie ebunge ye county ya Nyamira kwetia amachiko ayo akobakonya na barabwo n'abasae asuko kinia county ya Nyamira kemagenderero kasema zinaje bifikia 6.3 bilioni ya kila county ya ndoni bijala kutoka chini kwa tena budget so that ni byombe tobe group yebyombe nyara ko to ka uji besi nyara ko to pare tane biya sara ko na se kan de mira to ka ta ko ai ndu to dimi to kan ti sama ngana ngana asi ngia sumu ngati ambe kabisa to avere tari ko ba include de sama ngana yi wanu so kwa ngo ninga senda ko yale besi besi ko yango na nyani ka ba ni mu kire ko na itu range ka ba include de so ko se county ya Nyamira ensemo yende bakwaneire obokongu borasomborobero bobobwenia osha na kugania origererigwe wojia na inji de struggle mano mo especially as medical matoka ni daktari kama wote kuna kana sha makomo gibo mago ya matibabu kwa seneti yetu na bunge yetu parliament wataponi kwa sisi wananchi jana wanyare kwenye huduma hii ya sha NHIF ya rengi bia kozi nwakana same day 1 month wakanya matibabu kwa kweli kwa ndani hingo reporter getembe kurase wodi ejeiga ya Punyamatuta ejegotuka eme bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Jeffat Gad Kisemba Member of Gad kurwa sensemeyo nekero tatageti gukora kurugaiga tetkobatebianga magendra kana roro nini mutatagitia magendra yani mutata magendro tanga bana siasa bukero bagocha kukana muri nganto tagitutu kwanere bagocha sina magendo sina matanga bacho sinibiriro bacha amoko bakani ntageti nye magendo tayoga babwate chi agent chiabo gabo lakini kwanya kuebolinga nakia bantu ali bangete bagokora bachekenyoro nagyo monda gotera nga mukate bwika na mukato na kiera bwate na kiera ngene oro mondo ire gento kia mwaka kolia boss wegene gento kia ire agia kolia bono asengencheyu bono goro chenga nae umubwatesi tigo mondo atatebi egento atagete gokora na nyoe kachorire gabo tigatokorera magendro ese chiga monda chabatenga koro selinda mache besitari chiacho besichine chiao ebango nayo kurusiwa serikali naye ekobara teri kumbaranga nere yabe kurngani mwatengenezea ankyoneri tuko ekarora ndro mernege gaso kiunga
guchakera ense ya machemambia kurwara kiunga chinsa sana bere kiunga chinsa 10 chinsa 2 abayiwe kiunga chinsa inye balito bwaterana abasaki baito anwansia sibale na sibaana kinga kirigento kiabere at least kiabere bia na boigo oyo enge editor nero kuruka Heron Ototo na ababande akuruka Kevin Ongeri na boigo Wilson Makori chenkuruka Mkate Enoch Wutkovia. Mukiale bera sumi babo minto no mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa na kibono yato yo mukiale na kia tata mukiale bera sumi babo minto no mutindi pi tikagocha iga irungu mukiale bera sumi babo minto no mutindi nyomba ne bogiranga yitorogora alichoru nkangiye korukwa abagesumi ile nyumba yo muizeke tachete bwa kama beke sumi ne nseme ya mwenye nyumba era mukali koruka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi babo bintu no mutindi na tali mukiale masika gukyanga bagaka ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bago tebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyari kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori erianse kegema asetauni gaya busongo koni bare ebintu asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chararani blow dry socket cable bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechiseme asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirugo chibesin nebinde ebinge asensemelia cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bari soda nechi juice asensemo elia hardware koni bari power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems nyange solar panel naboyigo asensemeli ya stationery koni bari geometrical set irangi jebikoroto chikram calculator chiraba nechi toy